Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añára saiyúm de grade 10 or reader 9 or unit 10 ore. Unit 10, traditional medicine. Traditional medicine hoilé rosómi dabai. Traditional hoilé rosómi, agor dinna, agor torika loi aró. Traditional medicine, agor dinna dabai. Ar rosómi dabai hoilé hoi faribá. Ekot, have you ever taken traditional medicine? One honóttor mazé rosómi dabairé háiyo né? If so, zodi háiyo de óigile, when and where did you take it? Hotúnor mazé ar kiyólla bóli háila de? Dui lombóror mazé, for what health problems? Hon gar aramiyotor problems ókkol loi aró do you use traditional medicine? One rosómi dabairé háiyo de, estemal goijjó de. Tick accordingly. Háñçe de híndilla gorí aró tick do, lombor do. E diyé de weakness, weakness hoilé komzuri. Náki komzuri lá háiyo de. B diyé de stomach problems, fek hoñrani. C, headache, matá hoñrani. D, cough, hácani. E, common cold, thándi. F, aches, hoñrani. G mazé fever, zor. H, others, ar oinno dhoilla. Tin lombóror mazé, what are the some of the famous brands of traditional medicine in Myanmar? Kussú hoóde mochúr mochúr brands ókkol rosómi dabair Bormar mazé hín ki? In 1974, 1974, 1974 mazé, the United Nations, United Nations mazé, World Health Organization, íbaré short mazé WHO buli hoó. Gas sehotolla zará niki ham goré. Introduce a new policy. Sinno gorá diya giyé, sinno gorí diya giyé, dahá diya giyé. A new policy, ekkán noya torika, ekkán noya niti. WHO tried, WHO hoóde íba kucíc goijjé, to encourage, himmot dibolla, hósala dibolla. Developing countries, developing countries hoilé dec ókkol torki ódde híinoré, to develop, torki goríbolla, increase goríbolla, their own, tarár nizor, traditional forms of medicine, tarár nizor rosómi dabair form ókkol. Instead of turning, firar bodolar mazé, to western, fosimor, medicine hoilé dabair, for expensive cures, monga ilacor lá. Instead hoilé bodola, turning hoilé firon, western hoilé fosimor, medicine hoilé dabai, expensive hoilé monga, cures hoilé gar sehot bála goron. Monga monga gar sehot loi bála goríbolla híyanor firar mazé bodolar mazé WHO hoóde íbaye traditional medicine ore dahá diyé. There were many people, héçe hoóde beca beci manúic ókkol accíl, who looked down on this new policy. E noya nitir uzu, e noya torikar uzu beci cóñço gorí sailé híndilla manúic ókkol beca beci accíl. But, kintu, WHO felt, WHO ye ehsas goijjíl, it was the best solution, yián ekkán bála ekkán solution accíl de, bála ekkán juab accíl de, bála ekkán hál accíl de nan. Solution hoilé hálore hoóde. To the large health problems, bodda bodda gar sehot loi aró problems ókkol loi aró duk fadde. Facing hoilé mukabela ódde. Poor countries, gorib gorib dec ókkolor mazé. Yían ekkán bála solution buli hoiyóre tará ehsas goijjíl. Today, aijkal, WHO says that one hour, a third of the global population are not able to use modern drugs. A third, tin bák goríyaroi, of the global population, global hoilé duniyar, population hoilé abadir, ar iyóttu manúic, decór manúic ókkolé, duniyar manúic ókkolé are not able to use, estemal gorí nofarer, hái nofarer, modern drugs, noya dabairé. In the poorest parts, gorib gorib side ókkolor mazé, ebbe gorib side ókkolor mazé, gorib parts ókkolor mazé, of Africa, Africar mazé, and Asia, ar Asiat, Asiat edde Africar mazé gorib gorib side ókkol asé de hínor mazé e modern drugs asé de hínoré estemal gorí nofarer. Noya dabai asé de hínoré. That figure, hé hísab fani, can rise, increase gorí fare, to 50,000, 50,000 foijjonto. Rise mani tulon, uçóno. Te iyóttu increase olla aiccé de, baron olla aiccé de iyóttu. WHO believe that, WHO ye uán biccác goittó manito, the people, manúic ókkol, in developing countries, in developing countries hoilé toiyót de héndilla dec ókkolot, who could not afford, zará niki zeddúr pay gorá forer héddúr pay gorí nofarer, zeddúr thiañ diya forer héddúr di nofarer, or find modern medical doctors, ar nofar noya dabai ocúdor dhaktor ókkol, were better off using traditional medicine. Híyan hoóde were accíl, better bála, of using estemal gorári, traditional medicine rosumi dabai ókkol, rather than no medicine at all, honó dabai ocúd notáttun aró rosumi dabai hoóde hínoré estemal gorá bála accíl. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.